faccio gli faccio la pipì così scivola è andato col sede si è piantato a metà di una salita ma va stretta ma va e non mi faceva passare portamela su te e gli faccio ma no vai su te no no se ti è fatto di no no non ti fa più passare non ciò però non voleva più arrivarsi ma la devi portare su te e dai dai Sì Alla lì in mezzo Beh Non ti fermare Alla lì in mezzo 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 Alla lì in mezzo